Nyob zoo, nyob zoo rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus uas peb cov viv ncaus hlub thiab tshua nawb. Hnub no kuv yuav los nrog peb sib tham thiab hais lus txhawb zog ua ke. Hnub no kuv yuav coj peb los mus sib tham hais txog tus poj niam zoo nkauj, yog tus uas zoo nkauj los ntawm sab ntsuj plig. Tus poj niam uas zoo nkauj yog tus uas zoo nkauj los ntawm sab ntsuj plig. Peb cov niam tsev los yog peb cov poj niam txhua leej txhua tus teb tau los tshwm sim ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb ib leeg kuj muaj ib lub neej los ua. Yam uas peb pheej yuam kev nyob rau hauv lub neej yog li no. Thaum uas peb yuav txiv lawm, peb los mus yuav txiv lawm no yom, thaum peb los mus yuav txiv lawm, peb tau los mus nyob ua ke lawm, peb yog ib tug niam tsev, peb tsis npaj txhawb nrhiav yam uas zoo ntawm koj tus txiv. Tiam sis peb los nyob ua ke tau ntev lub xyoo los mus, peb cia li pom tej yam uas tsis zoo ntawm peb tus txiv. Peb cia li muab tej yam uas tsis zoo ntawm peb tus txiv coj los mus hais thiab ywg thiab thuam cem, peb tsis txhawb nqa nws. Peb yog ib tug poj niam uas peb tsis khawb thiab kuj tsis nrhiav yam zoo ntawm peb tus txiv. Yog koj yog ib tug niam tsev uas los nrog koj tus txiv nyob ua ke lawm thiab los yuav nws los ua nws tus poj niam, koj tsis khawb nrhiav yam zoo ntawm nws, koj tsuas pom nws ua tshwm tej yam uas tsis raws li koj lub siab nyiam, ces koj muab coj los mus sib piv, koj muab coj los mus txob thuam, thiab koj cem, koj muab los mus sib piv, koj pom lwm tus txiv neej zoo, ces koj muab nws piv rau tus ntawd. Thaum peb nyuam qhuav yuav, peb tsis kam hais lo lus txob thuam los yog hais lo lus sib piv, muab nws piv rau tus ub tus no. Thaum peb nyuam qhuav sib yuav, peb yeej tsis hais lo ntawd, tiam sis peb yuav ntev mus ntev tuaj ces peb pom tau hais tias muaj tej yam uas tshwm sim tuaj rau hauv peb lub neej txij nkawm, ces peb cia li hais yam li tsis ntshai tu siab thiab ntu qaug rau nws li. Peb cia li lam tau lam hais lus, peb cov lus qab zib thiab cov lus txawj ntse tsis muaj lawm. Yog li ntawd, thaum koj zoo li no yuav ua rau koj tus txiv nws pom tau hais tias koj yog ib tug poj niam uas tsis txaus hwm thiab tsis tsim nyog yuav txais tau txoj kev hlub ntawm nws. Thaum muaj ib tug tib neeg twg hais ib lo lus ntu qaug rau koj thiab hais lus txob thuam koj tias koj tsis cuag li tus no tus tod, ces yeej mob koj lub siab heev li na, yeej ua rau koj hnov tu siab thiab pom tau hais tias tus neeg ntawd nws saib koj tsis rau nqi, nws thiaj li hais tau lo lus ntawd rau koj. Hnub no ntag yog koj yog ib tug niam tsev uas koj pheej muaj tus cwj pwm los yog lub ncauj lus hais lus zoo xws li ntawd, thov kom koj hloov koj cov lus hais. Nco ntsoov peb yog ib tug poj niam los yog peb yog ib tug niam tsev rau peb tus txiv lawm, peb yeej tseem ceeb kawg nkaus li. Yog hais tias koj lub ncauj no txawj hais lus yuav zoo yam li tus nplaim tawg uas cig muaj zog heev txhawb nqa koj tus txiv lub neej, ces nws yuav muaj siab ua tau tiav tej yam hauj lwm zoo. Yog li ntawd, cia koj yog tus nplaim tawg uas cig pom kev rau koj tus txiv thiab yog tus uas txhawb nws lub zog. Txawm yog hais tias koj yuav tau tus txiv uas ntse thiab tus txiv uas tsis ntse, tus txiv uas muaj tswv yim thiab tus txiv uas tsis muaj tswv yim, los lawv yeej ntshaw kom lawv tau ib tug poj niam uas txawj qhuas lawv thiab hais lus txhawb zog rau lawv. Txiv neej na, lawv ntshaw ib tug poj niam uas txawj qhuas lawv. Muaj qee zaum yog koj tus txiv ua tau ib yam hauj lwm zoo, tsim nyog koj yuav tsum npuaj teg qhuas nws thiab hais lo lus nplig nws siab thiab ua rau kom nws haj yam muaj zog xav ua yam ntawd los yog xav ua lwm yam kom nws ua tau zoo tshaj li yam uas hnub no koj tau pom nws ua tau. Raws li qhov uas kuv pom na yom, kuv pom mas muaj feem ntau peb cov poj niam na, yog peb tus txiv ua tau ib yam zoo, peb tsis tau qhuas tab meeg rau nws, thiab peb tsis tau hais lo lus txhawb zog rau nws, qhuas hais tias koj txiv, koj mas keej kawg nkaus li, koj mas ua tau zoo tshaj plaws li. Thov qhuas txog koj uas yog ib leej txiv uas muaj peev xwm, peb yeej tsis tau kam qhuas tab meeg rau nws. Tiam sis qhov uas peb ua tau zoo tshaj plaws yog li no na. Yog koj tus txiv ua tau ib qho tsis zoo, koj yog tus uas thuam tam sim ntawd ntag. Yog li ntawd qhov no qhia tau koj thiab kuv peb paub hais tias koj twb ua poob koj tus kheej txoj kev muaj nqis lawm. Vim li cas thaum uas nws ua tau zoo koj tsis pom qhuas ib los, ho thaum nws ua ib qho tsis zoo lawm koj ho cem tam sim ntawd thiab txob thuam muab los mus sib piv? Aib, cas koj yuav tsis zoo li lwm tus tej txiv? Lawv tej txiv mas muaj peev xwm thiab muaj tswv yim kawg li. Lawv txawj ua yam ub yam no, lawv txawj nrhiav yam ub yam no los mus ua kom tawm nyiaj txiag. Ua li cas kuv los nrog koj nyob es koj yuav tsis muaj tswv yim li, es koj ib xyoos tag xyoo tuaj los koj zoo li tus qub xwb, koj yeej tsis muaj qhov kev hloov pauv li. Koj ua rau kuv tag kev cia siab ua luaj. Tsis tag li ntawd, kuv pom dua muaj tej tug niam tsev, lawv tseem cem lawv tus txiv zoo yam li tej me nyuam thiab. Lawv saib lawv tus txiv, lawv tsis hwm lawv tus txiv, lawv txawm xav hais lo lus siab lo lus mob los lawv yeej tsis ok, thiab lawv yeej tsis no mob siab rau lawv tus kheej li. Lawv cem lawv tus txiv, tseem cem tshaj lawv tej me nyuam lawm thiab. Cov viv ncaus txhua leej txhua tus, kuv qhia rau peb paub hais tias yog koj tab tom muaj ib tug cwj pwm los yog koj kev coj noj, los yog koj kev hais lus zoo li ntawd, kuv qhia rau koj hais tias koj tab tom mus yuam kev deb heev, deb heev, deb heev li nawb, es cia li tig rov qab los, rov qab los xyaum dua thiab los mus hloov dua koj tej kev hais lus. Koj yog ib tug niam tsev uas koj coj li ntawd, yuav ua rau koj tus txiv pom tau hais tias koj tus txiv nws tsis muaj ib qho nuj nqis rau koj li. Nco ntsoov, txawm yog hais tias koj yuav hlub nws npaum li cas, koj xav hais tias tej lus ntawd koj hais yog koj hlub nws koj thiaj hais los? Koj ua li no yuav ua rau koj tus txiv lub siab nws txoj kev hlub txav deb ntawm koj mus zuj zus lawm. Cov niam tsev, cov viv ncaus uas kuv hlub, tig rov qab los tshuaj koj tus kheej, tshuaj koj tej kev hais lus dua. Yog koj yog ib tug niam tsev uas koj pheej coj lub neej los yog kev hais lus zoo li ntawd, yuav ua li cas koj thiaj li txais tau txoj kev hlub ntawm koj tus txiv tiag tiag? Vim li cas koj pheej muaj tej lo lus nug rau koj tus kheej hais tias, ua li cas lwm tus poj niam yuav tau txais lawv tus txiv txoj kev hlub zoo ua luaj, ho kuv no cas txoj hmoov tsis zoo? Kuv tau ib tug txiv uas tsis txawj hlub kuv, nws tsis paub tu kuv, nws tsis paub kuas tam los yog nws tsis paub hais tias hlub txog kuv li, txawm kuv yuav noj nyob zoo li cas los yeej tsis ua li cas rau kuv tus txiv li thiab nws yeej tsis nug txog kuv thaum nws nrug deb kuv. Hnub no mus yog hais tias koj yog ib tug niam tsev uas koj xav tau txais txoj kev hlub zoo ntawm koj tus txiv thiab koj xav kom koj tus txiv qhib nws txoj kev hlub rau koj tiag tiag, koj yuav tsum tau ua li no. Cia li qhuas, cia li txhawb zog rau koj tus txiv, vim rau qhov nws yog tus uas koj twb xaiv ua ntej koj thiaj los yuav, koj twb xaiv tau nws lawm, koj yuav nws lawm, koj yuav tsum tau paab txhawb nws thiab hais lus qhuas nws, hwm nws. Qhov no yog qhov uas yuav ua rau koj tus txiv pom tau hais tias koj yog ib tug niam tsev uas muab koj tus txiv rau nqi heev, nws yuav qhib nws lub siab tag pub rau koj. Koj tus txiv yuav muaj tswv yim, koj tus txiv yuav ua tau ntau yam tseem ceeb ua rau koj zoo siab thiab koj pom tau hais tias koj tus txiv yog ib tug txiv uas muaj tswv yim tshaj plaws li. Qhov ntawd kuj yog nyob rau ntawm koj tus kheej ntag. Koj yog ib tug niam tsev, koj yuav tsum tau txhawb nrhiav yam uas zoo nyob rau hauv koj tus txiv. Yog li ntawd koj yuav tsum pab nws, koj thiaj yuav pom qhov zoo ntawm nws. Txhawb koj tus txiv lub zog. Thaum uas neb lub neej muaj txoj kev txom nyem tshaj plaws li, thaum uas neb lub neej noj qab nyob zoo, txhob yog thiaj li pom nws tseem ceeb. Thaum lub neej txom nyem lawm ces saib koj tus txiv tsis rau nqi, cia li pom tau hais tias nws tsis muaj peev xwm lawm. Peb ua neej nyob, peb yog ib tug poj niam lub zog loj tshaj plaws uas yuav ua rau koj tus txiv ua tau hauj lwm tiav, xws li tias cia koj yog tus uas yuav pab txhawb thiab pab coj tau koj tus txiv hla dhau dej hiav txwv mus rau sab ntug dej puag tim ub. Qhov tseeb tiag tiag na, ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, cov txiv neej yeej hlub cov poj niam. Tiam sis thaum uas yog hais tias koj tsis tau txais txoj kev hlub ntawm tus txiv neej, puas yog kuj tim koj lub ncauj, koj tsis paub los yog koj tsis txawj hais lus lawm, koj thiaj li nplam zuj zus nplam zuj zus txoj kev hlub uas koj tus txiv tsis xav muab los pub rau koj. Koj tsis hnov koj tus txiv hais lo lus hlub koj lawm, puas yog koj tus kheej los kuj tsis hais lo lus hlub los yog koj tus kheej kuj tsis hais lo lus qab zib rau koj tus txiv lawm. Ces nej ua li no, nej lub neej yuav tsuag mus zuj zus, koj yuav tsis tau txais qhov kev zoo kev hlub. Muaj ntau zaug kuj yuav tim peb tej lus hais no yom, peb tej lus hais ua rau peb tus txiv rhuav peb, peb ywg taug thiab peb cem taug, peb muab nws piv rau tus ub tus no ntau dhau lawm. Peb hnov tau hais tias tej lus peb hais ntawd nws zoo yam li yooj yim hais heev, tiam sis tus mloog ua rau lawv lub siab lub ntsws twb puag tag thiab ua rau lawv twb hnov tau hais tias lawv tsis muaj nuj nqis rau peb uas yog ib tug poj niam ntawm nws lawm. Peb thiaj li muab nws piv rau tus ub tus no, peb thiaj li thuam nws cem nws tag npaum li ntawd, ua rau lawv xav tawm ntawm peb mus, lawv xav khiav mus. Twb vim li ntawd coob leej ntau tus txiv neej thiaj li xav mus tham hluas nkauj, thiaj li xav mus nrhiav dua tus tshiab, nrhiav kev tso pa los yog hais lus tham lus nrog rau lwm tus poj niam lawm. Lawv tsis muab lawv txoj kev zoo siab, lawv txoj kev hlub qhia ntxiv rau lawv tus poj niam. Txiv neej yog hais tias lawv tsis tau txais txoj kev txhawb zog ntawm lawv tus poj niam, tsuas yog hnov lo lus cem thiab muab los mus sib piv, ua rau lawv tsis xav los mus tsev lawm, lawv mus mus lawv xav mus sab nraud thiab lawv hnov tau hais tias mus sab nraud yuav kaj siab heev, los txog hauv tsev ces yus yog tus poj niam uas ywg ywg taug thiab hais lus ntau ntau ces lawv tsis xav hnov, lawv kuj tsis xav mloog qhov uas yus hais, rau qhov yus hais mus hais los yus hais lo lus qub xwb, tsis muaj ib lo lus uas yuav ua rau lawv muaj zog thiab lawv muaj siab xav los mus khwv noj khwv haus li. Yog koj xav kom koj tus txiv yog ib tug txiv tab cuab thiab yog ib tug txiv uas paub txhawj txog koj lub cuab lub yig, paub nrog koj tawm tswv yim los mus nrhiav kev noj haus, nco ntsoov hais lo lus txhawb zog thiab hais lo lus qhuas thiab nplig siab rau nws. Yog koj tsis hloov koj tej kev hais lus, koj pheej muab los mus sib piv, koj yuav tsis paub hais tias hnub twg lub sij hawm twg koj yuav nplam koj tus txiv. Koj tus txiv yuav dhau mus lawm tsis rov qab los, koj tus txiv mus nrhiav dua lwm tus nrog nws tham lus, ua rau nws muab nws txoj kev hlub thiab nws lub neej tsawb rau tus ntawd, tso rau tus ntawd, yuav ua rau nws pom koj tsis muaj nuj nqis lawm thiab thaum ntawd ces nej lub neej yuav nplam thiab yuav tawg yuav tso nyias mus nyias. Koj pom lwm leej lwm tug zoo, koj twb tsis tau nrog lawv ua neej ua ke, ua cas koj pheej mus qhuas lawv? Ua li cas koj nrog koj tus txiv ua neej ua ke koj tsis qhuas koj tus txiv? Kuv tsis to taub txog cov niam tsev los yog cov poj niam uas pheej muaj lub siab los yog lub ncauj lus es coj mus qhuas lwm tus txiv. Qhov uas koj qhuas tau thiab koj sev nyog hais lo lus qhuas rau lwm tus txiv neej hais tias lawv zoo li no, lawv mas muaj peev xwm, lawv mas ua tau yam ub yam no, ho yus pom yus tus mas ua tsis tau ib yam hauj lwm tseem ceeb rau yus li. Qhov uas koj qhuas qhuas li ntawd, koj yim qhuas ces lawv haj yam yim tau lo lus zoo lo lus foom ntawm koj lawm, ho koj tus ces koj tsuas paub hais txog lo lus tsis zoo xwb ces koj tsuas pom qhov tsis zoo ntawd. Thiab kuv xav hais tias yog koj pom lawv zoo npaum ntawd, koj twb tsis yog tus uas nrog tus neeg ntawd ua neej ne. Tej zaum yog koj nrog tus neeg ntawd ua neej, nyaj kuj yuav tsis zoo npaum ntawd thiab. Yog vim koj yog tus niam tsev uas koj tsis txawj siv los yog txawj kho txawj hloov koj lub ncauj hais lus, yuav ua rau txawm yog hais tias lwm tus zoo npaum li cas los yuav cia li ua rau luag dhuav yus thiab luag tsis xav nrog yus nyob. Koj pom tau hais tias koj tus txiv uas nrog koj ua neej, yog nws txawj yam twg, koj pom hais tias nws keej yam twg, koj cia li txhawb thiab pab kom nws ua tau yam ntawd zoo tshaj plaws li. Qhov ntawd yuav ua rau koj pom hais tias koj tus txiv yuav mus txog ib lub hom phiaj loj. Siv lo lus zoo thiab lo lus qhuas los pub rau koj tus txiv. Qhov ntawd yuav tsum yog tuaj hauv koj lub siab tuaj tiag tiag, qhuas thiab txhawb zog tag koj lub siab lub ntsws pub rau koj tus txiv. Tej kev hais lus yuav ua rau koj tus txiv pom tau hais tias koj ntseeg koj tus txiv 100% hais tias nws txawj thiab nws keej lawm. Txawm yog hais tias nws yuav ua tsis tau los nws yuav xav hais tias, o, kuv tus poj niam twb ntseeg kuv tag npaum li no, kuv yuav tsum tau siv zog thiab ua kom tiav qhov uas nws cia siab ntsoov hais tias kuv yuav ua tau. Ces thaum ntawd nws yuav siv zog thiab nws yuav ua tau tiav txoj hauj lwm zoo. Cov me niam tsev txhua leej txhua tus, qhov uas tseem ceeb tshaj plaws hauv peb lub neej txij nkawm yog kev sib hwm, tsis yog yuav muaj nyiaj txiag ntau na. Qhov kev sib hwm yog lub zog rau txoj kev ua neej kom ciaj tau, nyob tau ua ke. Kuv hais li no tsis yog kuv yog ib tug zoo, tiam sis kuv paub hais tias kuv yog ib tug niam tsev, kuv yuav tsum hais dab tsi thiaj ua rau kuv tus txiv muaj txoj kev zoo siab thiab muaj lub ntsej muag luag ntxhi. Qhov uas kuv pom kuv tus txiv muaj lub ntsej muag luag ntxhi thiab muaj txoj kev zoo siab thaum uas nws nyob nrog kuv, ces ua rau kuv muaj txoj kev zoo siab heev li. Peb txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no no yom, peb yeej xav tau noj lub txiv uas qab zib tshaj plaws li, peb yeej tsis muaj tus xav noj lub txiv uas iab thiab nws lub txiv qaub ua rau peb noj tsis hnov xis hlo li. Yog li ntawd, txhua txhua zaug uas koj xav noj lub txiv qab qab, koj yuav tsum yog ib lub txiv qab qab ua ntej koj thiaj yuav tau noj lub txiv qab qab. Koj xav tau ib tug txiv uas hlub hlub koj, koj yuav tsum yog tus uas muaj lub ncauj lus txawj hais lus zoo, txawj ua rau koj tus txiv muaj lub siab, muaj lub ntsej muag luag ntxhi pub rau koj txhua hnub, koj thiaj yuav tau txais txoj kev hlub ntawm koj tus txiv. Yog hais tias koj tsis paub hlauv thiab los mus siv lo lus coj los mus txhawb zog rau koj tus txiv, thaum uas nws qaug zog lawm, nws muab nws txoj kev qaug zog piav rau ib tug poj niam nyob rau sab nraud na, lawv yog ib co poj niam uas lawv xav thiab lawv pom koj tus txiv zoo nraug thiab lawm, lawv xav tau koj tus txiv los nrog lawv hais lus thiab lawv siv tag lawv lub peev xwm tswv yim los mus hais lo lus zoo nplig siab txhawb zog hais tias koj yuav tsum tau siv zog mog, koj yuav tsum ua li no li tod koj thiaj yuav ua tiav koj lub hom phiaj. Os, ib tug poj niam nyob rau sab nraud lawv hais lo lus ntawd xwb ua rau koj tus txiv cia li sawv tsees thiab ua tau tiav yam uas nws xav ua. Ho koj ne, koj yog tus poj niam nyob hauv tsev, koj yog nws tus poj niam 100%, koj muaj cai yog nws tus poj niam tiag tiag, thiab tau tib neeg paub meej hais tias tib neeg ua tim khawv rau koj hais tias koj yog nws tus poj niam, tiam sis koj tsis yog tus uas yuav los txhawb tau nws, koj yog tus uas los tso nws lub zog xwb. Tias peb tsis siv zog pab thiab hloov peb tus kheej, peb pheej coj li ntawd, peb tus txiv tau peb nco tsam nws nplam mus ua lwm tus txiv lawm, thaum ntawd yuav lig heev rau koj thiab kuv. Cov niam tsev, tig rov qab los thiab los ua zoo rau koj tus kheej thiab zoo nkauj, tsis yog zoo nkauj rau sab nqaij tawv na, peb yuav tsum tau zoo nkauj los ntawm sab nruab nrog thiab nrog rau sab ntsuj plig tib si, koj thiaj yuav txawj hais lus zoo. Yog hais tias sab nruab nrog koj coj zoo lawm, tshwm los ntawm lub ncauj ces koj yeej hais cov lus zoo nkaus xwb. Yog koj tsis paub hais lus, koj tsis paub txhawb nws, qhuas nws thiab nplig siab nws thaum nws ua tsis tiav txoj hauj lwm zoo, thaum ntawd ntev mus ntev tuaj nws lub siab tsis muaj koj, nws tsuas yog xav pom hais tias, hauv kuv tus niam tsev lub ntsiab muag, hauv kuv tus niam tsev lub paj hlwb, kuv no tsis muaj nuj nqis ib qho li rau nws. Kuv no ua yam twg los zoo yam li tsis nkag rau nws lub siab lub plawv, ua rau nws tsis pom kuv yog ib tug tseem ceeb rau nws. Tu siab ntau, ntshe kuv yuav nrog tsis tau nws ua neej. Peb txoj kev ua neej nyob no na, tsis hais tus ntse tus ruam, tus kawm txawj kawm ntse thiab tus tsis kawm, tus nplua nuj thiab tus txom nyem, los peb sawv daws yeej yuav tsum tau txawj kaw peb lub qhov ncauj thiab siv lo lus zoo coj los mus hais tshwm rau peb tus txij tus nkawm, peb tus txiv, tshwj xeeb yog peb cov niam tsev na.